Salut tout le monde, c'est Xuki, on se retrouve pour un nouvel épisode de notre Let's Play sur Tales of Berseria. La dernière fois, dans les derniers épisodes, il s'est passé beaucoup de choses et des moments de révélation, on aurait pensé à ça. Mais finalement, tout n'était qu'illusion. On pensait que nos amis ou aussi notre petit frère étaient encore vivants. Mais ce n'était qu'une illusion créée par... J'ai le nom au bout de la langue, mais je ne m'en rappelle plus, du vieillard là. Et du coup, on est un petit peu déçu, mais du coup, on est encore plus vénère après Artorius. Autre chose, apparemment, ils ont testé les exorcistes ont testé un nouvel art sur Oscar, et du coup, je pense qu'on va bientôt revoir notre très cher Oscar qui en fait à chaque fois qu'on l'a vu s'est fait bolos, hein, on l'a one shot à chaque fois. Mais cette fois-ci il a l'air d'être un petit peu plus fort avec un arte expérimental qui pourrait même le tuer. Et on a aussi vu que sa sœur Teresa, qui d'ailleurs fait de très bonnes quiches apparemment. Je ne sais pas ce qu'ils ont avec les quiches dans ce jeu. Mais voilà, bon, qui fait de très bonnes quiches et réceptive au pouvoir d'Inonima. Donc très intriguant tout ça. Mais du coup, on va continuer notre histoire. フィ、次の地脈点を探知して。地脈点、見つけた。すごく遠い。北東のずっと先。北東の先。おそらくエンドガンド領ですね。エンドガンド領は小島の集まりだ。 リオネル島という比較的大きな島がある。うん。地脈点はそこだと思う。エンドガンドといえば幽霊船が出るという海域じゃよな。幽霊船。うむ。航海を抱えた罪人を捕らえて永遠の航海へ連れ去ると言われておる。罪人を連れ去る。エンドガンド沖は世界を巡る海流が何本も合流する。 各地で難破した船が最後にたどり着く場所だ。なるほどな。それが幽霊船の正体か。なんじゃよ、夢のない奴らめ。幽霊船が夢なのか？気をつけて行こうね。平気よ。幽霊だろうが大魔師だろうが、みんな引導を渡してやる。 Très bien, et allons-y en handgand. Puisque si vous écoutez bien, en fait, partez pour l'île Lionel en Finland. Si vous écoutez bien, en fait, les voix, ils disent handgand. Alors que dans la traduction, dans les sous-titres, ils disent Finland. あんまりうるさく言うとメディサを嫌いになるから。嫌いで結構よ。だから言う通りにしなさい。モアのはメディサが好きなのになんで結構なんて言うの。どうしたんですか。エレノア、メディサがお風呂から出たらしっかり髪を乾かしなさいってうるさいんだよ。え、そんなことで揉めてたんですか。そんなことじゃないわ。 クーマだからって風邪をひかないとは限らないでしょ。風邪なんてひかないよ。モアナ、苦いお母さんのお薬飲むの嫌だもん。わがままを言うと無理やりゴシゴシしますよ。そんなにムキにならなくても、もうモアナの髪も乾いてるみたいですし。そう、もう乾いちゃった。甘やかしてしまいましたね。 まったくね。もしクーマが風邪をひいたらどうなるか、治す手段があるのかわからないのよ。はい。もっとも、あなたが負い目を感じるのもわかるけど。モーナのお母さんの話を。ええ、ライフセットから聞いたわ。案外おしゃべりじゃのう。ごめん。でもメディサには言っておかなきゃって思ったんだ。いいえ、 私から伝えておくべきでした。おかげで何があったかよく分かったわ。残酷すぎる事実よね。はい。
とても小さな子供に耐えられる話じゃありません。モーナには本当のことは言わないつもりです。そうするしかないでしょうけど、あなた嘘を突き通せるの？やらなきゃいけないんです、モーナのために。モーナのためにか。わかった、この件には協力するわ。わがままな子供のために物好きね。子供はわがままなものよ。本当なら家族が、母親が付き合ってあげるはずのわがまま、あなたには覚えがない？あいにく私は物好きじゃないのよ。いやはや、どっちもそっちも問題山積みじゃな。Je sais pas pourquoi, je sens qu'il va y avoir un problème. Mais ça, j'en sais rien, mais je sens qu'il va y avoir un problème sur... par rapport à Kamoana, si jamais elle apprend que sa mère est morte. Je sais pas. Et tu sais, je commence à me faire à cette île, un vrai nid de charognard, hein. Alors, du coup, on voudrait aller... au quai de Lionel. Ok, quai de Lionel, petite île. Let's go. Bon, j'aurais peut-être dû faire une ellipse. Je pense que je vais faire une ellipse. Ouais. Je pense qu'on va assister aux cinématiques et après on fera une ellipse peut-être. Lionel 幽霊船は出なかったわね。待ち伏せへの対策はどうなった？警視庁を使って俺たちが別の清涼施設を襲撃するという噂を流した。効果はやらないよりマシって程度だろうけど。強行突破なら分かりやすくていいさ。副長、前方に漂流中の船を発見。幽霊船かな？清涼の船です。救助信号機を上げてます。分かった、接舷しろ。助ける気？敵の船よ。救助信号機に敵も味方もない。これは船乗りの鉄則だ。罠に決まってる。海賊だって救助信号機で騙し撃ちなんてしないよ。助けた後身ぐるみ剥ぐけど。万一罠なら皆殺しにする。それだけのことだ。面倒ね。これは海賊病。ベンウィック、サレトーマは残ってるか？はい、この人数なら船に積み込んである分で足りると思う。清涼の船にしちゃやけに人数が少ないな。私が船員を脅して無理に出航させたからです。テレサ、無謀は承知でしたが、まさか海賊病にかかるなんて。でもいいわ、こうしてあなたたちに会えたのですから。そんな体で勝てるとでも？勝つのはあなたたちです。私を利用して。どういうこと？聞かなくていい、どうせ罠よ。リオネル島にはクーマ・ディースがいます。警備隊魔士は私の弟オスカ。あいつなら問題ないわ。オスカーがメルキオル様が新たに開発した決戦術式を身につけていてもですか？精霊の力を限界を超えて引き出す術、その威力は通常の精霊術とは比較にならない。勝てたとしても無事では済みませんよ。なぜそんな情報を知らせる？その術はまだ未完成なのです。使えば命の保証はありません。私はオスカーを助けたい。私を人質にすればオスカーは手を出せません。あなたたちはその隙にクーマを奪って逃げればいい。
声量を裏切るっていうの？あの子に変えられるものなんてこの世にないわ。信用できないのも当然。薬はいりません。私の命を預けますから。モスカ、助けて。テレサ様。それなりに役に立ちそうな話ね。とにかく船に乗せて薬を飲ませて。さて、あやつの言うことを信用するのかよ。精霊の力を限界を超えて引き出す術か。本当なら手ごわそうだ。メルキオルの野郎が作ったと言っていたな。ジークフリートを追っていた件と関係あるのかもの。もしそうなら、まともにぶつかるのは得策じゃないな。しかし、なぜテレサはあそこまでオスカーを守ろうとするんだ？オスカーはアスガード王家を祖に持つ名門貴族、ドラゴニア家の次男。聖領との結びつきを強める思惑から聖領に入れられたそうです。家の都合か。よくある話だな。テレサも彼を追うように聖領に入り、ずっと影日向にオスカーを助けてきました。つまりあやつも貴族か。おとなしくお嬢様しとればいいじゃろうに。いえ、テレサの母は正式な妻ではなく、その身分がよくある話です。それも制裁に疎まれて母は死に、私はただの召使いとしてドラゴニア家に仕えました。暗く冷たい家でも、あの子がオスカーだけは私を姉上と呼び、家族として慕ってくれた。姉が弟を助けるのに理由が必要ですか？体調は戻ったようね。薬のことは感謝します。死なれたら人質にできないからよ。クーマはどこ？この先のベイルド商屋を進むと古代王国の遺跡があります。そこが地脈点。オスカーも一緒にいるはずです。あの一号は？あれはアルドリウス様に取り上げられました。今の私に大魔師の力はない。つまり私を生かすも殺すもそちらの自由です。オスカーを助けたら気の済むようにして結構。望み通りにしてあげるわよ、全部ね。Intéressant, intéressant. Ah non. わかってるわね、フィー。気を許しちゃダメよ。うん。Mais je voulais aller là.Puisque je suis... Mes personnages sont niveau que 42. On a déjà vu des mobs de niveau 48 dans ce qu'on a pu... dans ce qu'on a pu affronter. Donc, je me sens pas serein. Je me sens pas serein. Bon, on peut y arriver, mais ce sera moins facile. Bonjour, monsieur le chevalier. Alors, 20 000 gardes reçus pour avoir terminé 3 codes rouges. Alors, dis-moi. Il y a ça, niveau 41, niveau 42, et le mangeur d'or niveau 52... qui se trouve au marais Baird. Donc voilà, niveau 52, il a 10 niveaux de plus et il est dans le marais où l'on va quoi. Donc bon, et tout ça, en plus c'est le 21e, il m'en manque plein. J'aimerais bien refaire le tour de la map, prendre le temps de faire le tour de la map pour essayer de terminer tout ça. Alors pourquoi je vais parler? Ah, c'est bon, c'était toi.
Ok. Toi. Vous avez besoin d'équipement, mais moi d'argent. Allez, démanteler. On va démanteler des trucs qu'on a en trop. Genre, démanteler ça. Genre, ça. Enfin, j'ai déjà tout trié, normalement. Tout devrait être moins bien de ce que ce que j'ai déjà. Ah mince. Bon, c'est pas grave. Il y a un truc que j'avais en trop. Il faut vendre. En matériaux, il faut vendre le fluide velouté. En 40. Hein. En 40. Et attendez, j'ai ça que j'ai en trop. On va en vendre 50. Pièce en argent terni, on va en vendre 50 aussi. Comme ça on gagne pas mal, et ici c'est bon. Allez, on va démanteler, on va continuer à démanteler. Ceinture d'amphibole, boum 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 boum. Boum. Talisman étranger, c'est bon, ça c'est bon. Habit d'amphibole, fluorite. Anneau de force, anti-arrêt, anti-arrêt. Anneau de résistance, et les bottes d'amphibole. Le talon du coureur, je sais plus. Bon, on va enlever. Hein. Alors, ensuite, on peut améliorer. Mais on peut aussi acheter. On va acheter. Je sais pas s'il y a des trucs qui peuvent être bien. Je regarde vite fait. Il y a des trucs qui peuvent avoir l'air pas mal. Mais bon, je vais rester sur mon stuff à moi. Je vais rester sur mon stuff à moi. Hop. On va améliorer l'âme de quartz. On peut pas améliorer plus. Ah, et le fragment de quartz, on n'a pas beaucoup. Je vais surtout améliorer tout ce qui concerne Velvet. Voilà. Puisque c'est mon personnage quand même. Ensuite, on va améliorer pour notre très chère Eleonore. Eleonore qui est un petit peu le deuxième personnage que j'aime bien jouer. Hop. Ensuite, eh bien, Magilou, hein. On y va. Hop, on améliore tout ce qui nous passe sous le curseur. Voilà, bon. Enchanteur, ok. Bon, il y a un petit dialogue ici, on s'en fout. On a deux coffres dans la zone. Attendez, j'en ai peut-être raté un, d'ailleurs. Je l'ai vu. Je l'ai vu, il est là. Qu'est-ce que tu regardes, l'âme de Minous, toi? Hop. Et il y a un coffre là-bas. Gelé de raisin qu'on a déjà. En pas mal d'exemplaires. Attendez, je suis sûr que... Bon, il y a le truc à Minouz. Est-ce que ça vaut le coup? Il y a l'autre truc ici. Hop, allez, on va prendre ça. J'avais trouvé un Minouz. Oreille de lapin blanc. Oh, oreille de lapin blanc. Vêtements. Bon, elle va plus ressembler à rien. Elles sont où? Cache, corne, oreille de lapin blanc. Mais je veux ça. Attendez. Oreille de lapin blanc. Elles sont où les oreilles de lapin blanc? Oreille de lapin blanc. Ah, elles sont là. Non, elles ne ressemblent plus à rien. Je vais lui laisser les... Bon, je vais rien lui mettre. Allez. Et la géoplanche. Pourquoi la géoplanche, elle est là? Ah, la géoplanche, ça se trouve, il y a différents skins. Bon, bah, du coup, j'en ai qu'un seul. Donc oui, au début, je disais que... Non, j'avais dit. J'avais expliqué pourquoi. Il fallait que je monte de niveau si je voulais faire une ellipse. Mais sauf que je ne peux pas retourner en arrière. Donc on va continuer. On va continuer. Et après... それほど久しぶりとも思えません。裏切り者エレノア・ヒュームの情報はよく耳に入ってきましたから。海賊病は大丈夫ですか？問題ありません。サレトーマはちゃんと飲みました。相変わらずひどい味だったでしょう。新人隊魔士の歓迎会で飲まされたことを思い出しますね。なぜ清涼を裏切ったのですか？巡察官という重職を任されていたのに。 本当なら巡察官にはオスカーがなるはずだった。内地だって出ていたのに。あなたが強く希望したせいで、優しいあの子は役目を譲ったのです。知らなかった。オスカーに内定していたなんて。その結果、オスカーは危険な監獄島に回り、あんな大怪我を負ってしまった。そして今、
あなたはオスカーを倒した敵の元にいる。私には理由を知る権利があるはずです。人々を救いたいという思いは今も変わりません。ただ私は清涼とは別の道を見つけたいんです。許せる理由ではありませんね。許してもらえるとは思っていません。あなたがオスカーのことで妥協しない人なのはよくわかっています。その通り。私がそういう人間であることを仲間によく伝えておいてください。オスカーを守るためにはあなた方に信用してもらう必要がありますから、話すことはそれだけです。わかりました。Eh bien. Mais quand même, j'aime bien. Teresa est très belle, mignonne. Ce que vous voulez. Mais dans les personnages féminins, ça fait partie des plus belles. Hop, le domaine de l'ancien royaume. Hop, allez, on va sauvegarder ici, du coup. Où est-ce qu'on va pouvoir aller? Ok. On a encore ce système. Ce fameux système pour... Oui, c'est ça qui fait du bruit. Examiner. Alors, je sais pas où il y avait une barrière de feu, mais elle a disparu, normalement. Ouais, elle est devenue bleue. Elle est devenue bleue. Bon, salut les potos. Vous avez des sacrées gueules, les gars. Je sens que je vais m'amuser ici. Je sens que je vais me faire des boîtes. Bon, pour les mobs normaux, ça... Je pense que ça peut passer, mais pour les boss, si jamais il y en a des démons codes rouges ou autres, ça va être compliqué. Ah, je peux pas utiliser l'overboard, c'est bien dommage. Oh là là, maintenant il commence à nous mettre des barrières vertes aussi. Oh là là. Oh, on en est où ici? Ça c'est cassable. Hein. Ah non, c'est ça qui est cassable, ok. Bon, vous mourrez pas, je sais que vous allez me sauter la gueule si je m'approche trop près. Je veux dire, fiole de panacée, voilà. Alors ça va se transformer en jaune, je suis sûr. Et ouais. Avec les quatre éléments. Allez, montre-toi. Eh oui! Ça doit rapporter tellement d'XP. Ça doit être insane. Ça doit être insane. Mais sinon... Sinon, quand je serai à 30 minutes, je reviendrai en arrière et je farmerai ces mobs-là. Pour pouvoir avancer. Du coup, je pense qu'il faudra re-switch ces trucs, mais bon. Voilà. Ok. Il va falloir en switch un des deux. Mais ça se trouve, il va falloir choisir le bon. Le bleu peut repasser de l'autre... Ok. Donc je pense qu'on va switch le bleu en rouge. C'est celui-là qu'on va switch. Hop. Voilà, normalement il est devenu rouge, je n'ai pas regardé, mais il est devenu rouge. Ah oui, en plus, ça c'est... Tout ça c'est des malaks, hein. Ça c'est pas des démons. Tous les mobs. Je pense qu'il faut le réactiver, hein. On va le réactiver. On ne sait jamais. Je pense que s'il est là, c'est pour qu'on le réactive comme ça. Misa de hakkishita ano chikara. Are hodo no chikara o himete ita nante. Melchior-sama wa Ichigo ni mo takai senzai nouryoku ga aru to oshyarareta. Watashi ni tsukai konasu sainou ga areba. Teresa 様、怒ってますよね。は？何をですか？僕が逃げ出してベルベットの仲間になったことです。それは私の油断が原因です。敵に道具を奪われた自分の無能さが腹立たしいだけです。道具？今は自分のことさえどうでもいい。私は弟のオスカーさえ救えればそれでいいのです。その大事な弟に傷をつけたのは私よ。仇に助けを頼んでいいわけ？ええ、傷をつけてくれた。
あの子の顔にも経歴にも心にも恨みは忘れてないようね。けど寝首をかこうとしてるなら無駄よ。今の私は精霊を持たないただの人間。最下の剣士に傷をつける力すらありません。自分の無力さは痛いほど分かっています。ならせいぜいおとなしくしてることに。テレサ様、ベルベットも同じなんです。ベルベットも弟のために。最下の剣士の情報は心得ています。でも何だろうと関係ない。無力な私はこうするしかないのです。オスカーのために。テレサ様。Le seigneur des calamités. J'aime bien ce surnom. Je suis une calamité. Alors en fait c'est pas... Alors, c'est pas un compliment. Allez, on va récupérer le coffre qui est ici avec le truc qui est là. Celle de résurrection. Mais sauf que c'est déjà utilisé. Où est-ce qu'il faut aller? Je sais pas trop. On va aller là-bas. Hein. On va prendre la première sortie qui nous est à portée de main. Portée de patte. Ici. Alors, on a une barrière d'eau du coup ici. Mais on peut passer là. À mon avis, il devait y avoir une barrière de vent. Avant. Puisqu'il y a une barrière de terre ici. Et je ne peux pas passer. Et c'est vraiment de la mer. Et ils sont niveau 44, même les mobs classiques sont, ont un meilleur niveau que moi. Faut vraiment que je me remette presque à la limite niveau 50. Niveau 50 ce serait vraiment parfait. Au moins je pense qu'on serait... Puisque généralement les boss, on va dire que... Bon, c'est toujours un niveau supérieur, mais on va dire qu'ils ont, je dirais, en moyenne à chaque fois 4 niveaux de plus. Bon, sachant qu'il y a un démon code rouge, eux aussi ils ont un niveau plus haut que le niveau de boss. Voilà. Donc démon code rouge de cette zone est à 52 quoi. Donc faut faire ça. Casse-toi toi. Celle de résurrection encore une fois. On va récupérer ça. Fluide velouté. Donc là pour passer de l'autre côté, il va nous falloir activer le bleu, le jaune. Le bleu, le jaune sur les... Et si je vais de l'autre côté là-bas? Tiens, on va tester. Yo, yo, yo. Touk. On va prendre ça. Je vais pas les activer. Je veux voir de l'autre côté ce que ça va me donner. Tac, tac, tac. Ouais, c'est ici, on n'y a pas été. Oh, oh, oh. C'est quand même beau cet endroit. Les différents lieux sur ce jeu sont très beaux. Sauter. Ah ok, fallait sauter. Ok. Pas mal. C'était une bonne transition. On prend l'artefact. Hop. Ouais. Examiner. Les ruines de l'autre côté, cela vous empêche de sauter. Ah ah. Donc il va falloir faire le tour. Et je pense qu'on va s'arrêter là pour aujourd'hui. J'espère que vous aurez apprécié cette vidéo. Moi je vais fermer un petit peu entre les deux épisodes. Puisque là, il faut que je me remette à niveau. Et il y a un coffre ici que je n'avais pas vu du coup. Et voilà, on va se laisser là. Donc j'espère que vous aurez apprécié cette vidéo. N'hésitez pas à laisser un like, un petit commentaire et à vous abonner si ce n'est pas fait. 5600 gold, c'est bien. Et on se retrouve la prochaine fois. Allez, bye tout le monde !